Byenveni de nouvo pour sa enn bilten an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit. En gran lafoul dimoun in rann zot dernyen omaz Kaptenn Pierre Grandcourt ozordi. Koudanvwa pour kanpanny netwayaz lemonn in donnen ozordi lo La Digue par Minis pour Lanvironnman. En kantite pye santol in ganny koupe pros avek larivyer Anse Boileau e ki pe met an danze bann larivyer dan sa rezyon. Forum Korperasyon Lasin ek bann pei Lafrik i ouver ozordi Pekin e Prezidan Sinwa Xi Jinping in ofer en lo 60 bilyon dolar dan finansman pour Lafrik. Nouvel an detay. Servis lanterman Kaptenn Pierre Grandcourt in fer ozordi Katedral Immaculée Conception. Kaptenn Grandcourt ti perdi son lavi letan i ti al ede pour vwar ki fason pour retir bato Diamond Ace ki ankor pri lo brizan dan Park Maren Sainte Anne. I ti konmans son parkour dan sekter maritim, in en biznesmenn e in osi dan politik. En gran kantite dimoun ti asiste son servis lanterman, apard son fanmir pros, ti annan son bann zanmi e koleg travay. Apre nouvel enternasyonal, nou pou pas en reportaz ki pou retras en pe son lavi e son parkour profesyonnel. Kanpanny pour netwayaz lemonn i demare lo La Digue. Se Minis pour Lanvironnman ki ti donn koudanvwa pour sa aktivite ki pe deroul anba tenm Lapropte i nou responsabilite. Sa lannen, sa kanpanny pe deroul ant le 3 e 15 sa mwan e en seri aktivite netwayaz dan plizyer landrwa dan pei in ganny planifye e ki pou ganny fer par diferan lorganizasyon, lasosyasyon e bann group dan kominote. Okour sa menm seremoni, Linyon Estate e Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, ti siny en lakor. Parey i leka sak lannen, mwan Septanm i ganny dedye pour netwayaz lemonn. Lapropte i nou responsabilite, sirman en fraz ki nou granparan e paran in toultan dir. E zisteman, sa i tenm ki'n ganny swazir pour sa enn kanpanny netwayaz lemonn. Letan ki ti pe lans sa kanpanny Anse Kalis La Digue, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ti dir ki gouvernman i kapab envestir dan teknolozi, dan landfill, me i enportan pour sansibiliz bann dimoun lo sa tenm, pour ki sak endividi i pran zot responsabilite pour gard nou pei prop. Nou pa kapab dormi, dir Clean Up the World in fini e nou pa koz ankor lo la. Nou bezwen kontinyen ranforsi, nou bezwen annan bann progranm, nou bezwen annan bann sport, bann aktivite ki ranforsi lo sa zafer lapropte nou responsabilite. E nou menm, nou sak endividi dan lakour, dan lakominote, dan travay, lo semen, partou, nou bezwen kapab pratik sa. Okour sa seremoni, ganyan konpetisyon logo sa kanpanny ti resevwar zot pri. Mon desinen, tou dimoun kapab met en zefor, netwaye, zet salte dan bin, pa zet salte ater. E mwan, mon pa'n tant pour servi bann keksoz konplike pour demontre nou pei montre lapropte ki sa de lanmen. Servi li senp, netway sa lemonn. E sa lemonn li menm en keksoz ki ou kontan. Ou bezwen annan lanmour pour responsabilite ki ou pe pran pour netway, pour kontribye pour netway lemonn li menm. E letan ou fini netwaye, lemonn i prop, nou konman imen nou kontan. E sa sourir lo sa lemonn li menm i reprezant nou imen, ki nou kontan letan nou'n fini, nou dan lapropte. Pandan sa seremoni, Linyon Estate, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in siny en lakor. Sa lakor 5 an i annan pour bi formaliz relasyon ant sa de lorganizasyon e ranforsi zesyon salte lo La Digue, vi ki en morso landfill i lo Linyon Estate, e sa i enkli en morso later ki Linyon Estate in dakor pour donn LWMA pour manage feray. Se Minis Cosgrow ki ti siny pour LWMA, e lo kote Linyon Estate, se Chairman Board, Frank Hoareau, ki ti sinyen. Sa lagreman i senpleman pour pli byen organiz lafason ki nou korpere ansanm pour manage sa de site. Korpere ansanm dan sans ki kan nou, i pli bon pour nou anmenn kamyon salte dan estate, ki landrwa ki pli bon zot pase, ki ler, E ler nou annan bann masin ki bezwen pous en pe sa bann salte, ki ler nou masin pou available, e konbyen fwa nou bezwen fer li. So, tousala in ganny determinen an detay. So ki nou pli byen kapab servi nou bann resours imen e masin pour asiste zot. Prezan nou konn egzakteman ki nou stand enn anver lot, e ki nou kapab osi planifye serten aktivite pour nou bouz devan. E L'Union Estate, letan nou'n fer diskisyon, nou'n dakor ki L'Union Estate i kapab li menm li pran en rol pli aktiv. Pran, par egzanp, bann debri vezetasyon, i kapab fer konpos, e i dakor ki pou envestir dan lekipman pour kraz sa bann materyo pour fer konpos avek, e osi pran serten materyo fer sabon. E nou, nou langazman se ki tou bann debri, parey nou dir green waste, ki nou anmase, nou pou fourni L'Union Estate pour li kapab fer son loperasyon. Sa lannen, zis lo Mahé, 26 landrwa in ganny idantifye e konfirmen pour netwayaz. Lo Praslin i annan 11, e La Digue 13 lokasyon. LWMA pou kordin sa de semenn aktivite, e zisteman ozordi lo La Digue, ansanm avek Departman Lanvironnman, Lotorite Park Nasyonal e lezot partner, zot ti konmans netway Anse Kalis, e kot rezerv Veve e dan balizaz lekol. Lo progranm kanpanny netwayaz lemonn, i annan en sesyon spesyal Lasanble Lazenes, kot zot pou diskit lo salte dan pei, e parey labitid, pou osi annan en wikenn netwayaz ant le 14 e 16, lo Mahé, Praslin e La Digue, kot zot pou ramas bann gran kantite salte e bann gro morso metal sorti kot bann lakour. En lot size lanvironnman, en trantenn pye santol in ganny koupe dan distrik Anse Boileau, pros avek en larivyer. Sa bann pye dibwa in ganny koupe ilegalman e direkter Lotorite Park Nasyonal i dir ki sa lensidan i met an danze bann larivyer ki kapab fer zot sek, e sa i osi en vol propriyete gouvernman. Lotorite Park Nasyonal pe demann dimoun pour raporte si zot sispekte oubyen vwar okenn dimoun pe koup dibwa lo later gouvernman apre ler travay e dan wikenn. Santol i en pye dibwa proteze. De semenn pase, en trantenn pye dan leo Anse Boileau ti ganny koupe ilegalman avan laz matirite. Bann dimoun ki pe fer sa napa okenn license e zot pe fer sa aktivite zis pour ganny larzan vitman. Sa landrwa i ganny okipe par Lotorite Park Nasyonal, SNPA. Direkter SNPA ki responsab pour lafore, Msye Jason Jacqueline, i dir ki sa bann endividi ki'n fer sa in koz bokou ditor lafore e zet lapay dibwa dan larivyer ki afekte delo ki fermye servi. Sa i en gran konsern akoz premyerman, dibwa ki nou, nou plante, koupe, zanmen nou koup li obor larivyer. Annefe, nou koup dibwa 10 met avek larivyer zeneralman pour fer sir ki larivyer i ganny proteze, ki delo pa ganny evapore, ki bann pye dibwa obor larivyer i kontinyen pouse, protez sa larivyer. E sa pour nou i tre enportan. E dezyenm keksoz se ki dan sa area parey ou war, i annan en kantite bann pye dibwa andemik e bonpe sa bann pye dibwa in ganny kraze. E sa pour nou i vreman, vreman dezapwentan. Letan nou'n ganny lenformasyon, nou'n deside pour nou fer en patrol pour monitor en pti pe bann area kot nou krwar pour dir i annan bann aktivite ilegal. E Sanmdi, enn mon staff in mont isi. E letan in monte, in war en dimoun pe sawe dibwa, in call lapolis. E ler lapolis in vini, bann dimoun in kontinyen sawe dibwa. E letan nou war lapolis, zot in kit zot dibwa, zot in kit zot masin, zot in kit zot sak, zot in kit tou zot keksoz, zot in taye. Msye Jacqueline i dir ki sa bann dimoun ki'n fer sa i konnen egzakteman kan ki napa zofisye Park Nasyonal lo teren. Sa bann dibwa ki sa bann dimoun in koupe, i kapab annan en valer anviron 60 000 roupi. E sa 60 000 roupi ti pou al dan kof gouvernman. Me la, i pou al dan pos de trwa dimoun. E lapopilasyon petet ki ti pou benefisye, pa pou benefisye ek sa kalite aktivite. So, nou demann lapopilasyon, si zot war bann aktivite koumsa, call lotorite e nou a pran bann aksyon neseser. Divizyon Lafore in fer le neseser pour reetabli sa landrwa. Se Msye Steven Francourt ki'n ganny kontra pour netway sa landrwa e met li an ord. Msye Francourt li menm i dan biznes koup dibwa e i annan son license konpare avek bann ki pe fer li ilegalman. Tou sa bann debri zot in zis larg li dan sa delo. Mwan mon'n ganny anmennen la pour sey met en pe lord, restore li en pti gin, ki apre i annan bann zenn pye ki pe pouse, i ava remonte. Sanmenm sa ki ou trouve lanvironnman, i annan bann lalwa vreman serye, bann guideline ki nou swiv, i vreman serye pour nou protez fitir. Akoz nou konnen en pye dibwa, sa letan ki i pran pour regrandi, avan nou kapab regannyen pour koupe, i en bann letan. Therefore, si nou pa protez li, koup li proper way, byen fer, dan 10 an, dan 20 an, nou pa pou ganny li. Be prezan la, i annan sa bann vole ki ganny fer koumsa, i ganny fer, en dimoun pe vole ki fer en keksoz vreman vit, voup, ba, i pa pe respekte okenn lord. Msye Francourt i dir ki sa bann aksyon parey i annan reperkisyon negativ lo pri dibwa lo marse, akoz zot ki annan license, zot bezwen pas sa bann depans lo sa dibwa, me bann ki pe vole pe vann sa dibwa bon marse. Lotorite Park Nasyonal pe demann piblik pour raporte si an ka zot vwar okenn dimoun pe fer sa bann aktivite apre 4 er dan lasemenn e dan wikenn, lo nimero 281 88 00. En delegasyon sorti Minister Byennet Lafanmir Lendonezi i Sesel lo en misyon lesanz avek Minister Lafanmir isi. Bomaten, le de delegasyon ti fer en prezantasyon kot ICCS lo sitiyasyon zot popilasyon e bann defi ki zot fer fas avek konsernan popilasyon. E zot in osi koz lo diferan progranm ki zot annan an plas pour diferan kous dimoun dan popilasyon. Sesel, popilasyon in ariv 95 000 dimoun. Me menm si i en pti popilasyon, Sesel osi pe fer fas avek bann problenm lapovrete, problenm labi drog ek lalkol, vyolans ant zonm ek fanm, ek lezot form fleo sosyal. I osi annan problenm popilasyon ki pe vyeyi. Sa i bann defi ki Sesel ti fer resorti dan son prezantasyon avek sa delegasyon Endonezyen. E Minis Zafer Lafanmir in dir ki menm si i annan en kantite bon fanmir Sesel, i annan sa nesesite pour annan bann bon striktir sipor neseser an plas pour ed bann fanmir ki dan bezwen. Madanm Larue in dir ki Lendonezi i annan bann bon model ki Sesel ava kapab etidye e regarde. Konman i la, family planning, reproductive system, family health, en pti pe ki mannyer zot dan Indonesia, zot fer zot travay tout an prenan kont lo lafanmir. Akoz parey zot konnen Sesel, nou Family Affairs Ministry i tou nouvo, apepre zis 2 an selman. Prezan nou bezwen etabli sa bon rapor avek zot pour nou kapab vwar bann bon pratik ki zot pe fer, epi nou, nou kapab pran bann ki bon anmenn Sesel. Lo son kote, Depite Minis Lafanmir Endonezyen in dir ki zot osi zot pa'n ganny eparnye lo bann problenm lye avek popilasyon. Pour le moman, zot anvi kontrol zot popilasyon ki anviron plis ki 267 milyon dimoun. Alor, zot in met ansanm en seri progranm ki ankouraz dimoun pour marye apre 21 an, e la zot ava fond en fanmir avek lakantite zanfan ki zot kapab fer grandi avek sipor neseser. Dokter Rizal Matua Damanik in dir ki apre sa vizit isi, zot ekspekte pa zis konn lo bann polisi ki Sesel i servi pour lafanmir, me osi ki mannyer zot ava kapab kolabor ansanm. We want to share, we want to know about each country's experience so we can learn about what is the policy, for instance, of the Seychelles in terms of the youth or in terms of the family planning or social workers. So this sharing experience, yeah, can be benefit for us in Indonesia. Maybe we sharpen about our policy. That's the thing. We can discuss later about in which area we can extend our collaboration. En delegasyon Sesel pou al Lendonezi pli tar sa mwan lo en vizit lesanz, kot apre le de kote i ekspekte siny en lakor, kot Sesel i ekspekte benefisye sirtou avek formasyon. Bezwen revwar en pti pe nou sistenm ki mannyer i marse ozordi. Depi kote sosyal, kote NGOs, avek lezot sekter, lasante, konmsi tou sa bann minister i devret annan en koordinasyon avek lezot. Akoz family i cross-cutting li. I annan parenting ki nou bezwen fer bokou, akoz ozordi dan Sesel, nou annan bokou zenn paran. Alor, i enportan ki nou fer parenting, nou fer budgeting, konman nou prepar en bidze. E anba mon minister ankor nou annan poverty alleviation, kot i annan kantite travay in ganny fer, nou fer survey, kantite travay in ganny fer, e prezan nou pe fer plis bann lapros pli targete vizavi bann fanmir, pour nou kapab anmenn sa bann led, bann psychosocial support ki nou bezwen pour bann fanmir. E Indonesia, zot pe fer sa tre byen, savedir nou a ganny ankor sa bann benefis kot nou kapab build up sa bann kapasite, empower nou bann dimoun, epi mon vwar mon vizyon, vizyon minister, nou pou al vreman, vreman lwen lo la. Sa delegasyon Endonezyen ki isi pou osi al Praslin, La Digue, pou vizit bann diferan fasilite dan lakominote. Dife in bril en lasanm deryer lakaz kot lafanmir Mathiot, Les Cannelles. Sa lakaz i annan sis lasanm, apard sa enn lasanm ki'n brile. Lezot i ankor entak e sa lensidan ti arive ver 10h30 bomaten. Dapre bann manm fanmir, zot ti pe asize anba lavarang ler zot ti santi e vwar lafimen kot plafon lasanm. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti deplway de masin, enn sorti anvil e lot Anse Boileau. Sa enn Anse Boileau ti reisi ariv avan e met tou keksoz anba kontrol. Ladministrater distrik, Madanm Linette Dodin, i dir ki zot pe regarde dan ki fason zot kapab asiste sa fanmir. Letan nou'n ariv isi, fireman ti'n fini tennyen e nou'n antre anndan, nou'n vwar ki i annan li son lasanm, ki tou son keksoz dan son lasanm in brile, enkli son twatir anler. Mon'n kontakte nou responsab pour emergency anba kot local government pour evalye, nou gade si lakaz i ankor entak, ki napa okenn danze pour zot reste ladan. Annefe, si i annan okenn danze, la nou rod lezot landrwa, nou abit sa bann dimoun ki la. I annan senk zot, me selman pour lemoman, i napa okenn gran, gran keksoz pour efreye. En madanm Sidafriken pas ankour ozordi pour lofans lenportasyon drog kontrole. Sa madanm ki ti pe rimann kot sant rimann Bois de Rose in ozordi ganny transfer kot prizon Montagne Posée e i pou rimann pour ankor 14 zour. Ziz Mathilda Twomey ti pran sa desizyon pour transfer li kot prizon Montagne Posée akoz i dir napa fasilite separe pour gard madanm kot sant rimann Bois de Rose. Antretan, Ziz Twomey demande ki sa akize i fer laplikasyon pour lasistans en avoka. I pou pas ankour ankor le 17 Septanm. Marie-Antoinette Rose Cat in ganny akredite konman O Komiser Sesel pour Botswana. Madanm Rose Cat ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan sa pei, Mokgweetsi Masisi, kot son biro dan kapital pei, Gaborone. Pandan seremoni akreditasyon, O Komiser Rose Cat ti etann en not gratitid a Prezidan Masisi pour son langazman for ki simant sa relasyon remarkab ant Sesel e Botswana, ki'n ranforsi pandan sa 30 an langazman diplomatik. Okour son vizit akreditasyon Botswana, O Komiser Rose Cat in sezi loportinite pour zwenn avek 12 etidyan Seselwa ki an se moman pe etidye kot Liniversite Botswana. O Komiser Rose Cat pou baze Pretoria, Sidafrik. I ozordi ki 22 pei pou konmans fer prezantasyon devan Lakour Enternasyonal pour Lazistis lo size Larsipel Chagos. Sa i enkli bann gran pei parey Lenn, Larzantin, Lalmanny, Kenya e bann pti pei parey Marshall Islands e Vanuatu. Sa bann prezantasyon pou ale ziska Zedi. Ti le 22 Zen lannen pase ki Lasanble Zeneral Nasyon Zini ti aprouv en rezolisyon anmennen par Moris e siporte par bann pei Afriken pour demann Lakour Enternasyonal pour Lazistis pour donn en lopinyon lo sor sa larsipel. Sa dispit i date depi 1965, letan Moris ti ganny son lendepandans, me Grann Bretanny ti deside gard bann zil Chagos, ki dapre Moris, sa i vyol rezolisyon 1514 Nasyon Zini, date depi 1960, ki spesifikman defann separ bann koloni avan lendepandans. Grann Bretanny apre ti ganny en lagreman avek Lanmerik ki ti permet konstri en baz militer Diego Garcia, pli gran zil sa larsipel, an 1971, ki fer ki anviron 2000 zabitan ti ganny deporte, mazorite Moris, e pa'n kapab zanmen retourn se zot. Plis ki 200 ti ganny deporte isi ant 1967 e 1973. Sesel pa parmi sa bann pei ki pe fer sa bann prezantasyon sa semenn, me in deza soumet devan sa lakour son sipor pour Moris an ekri depi le 2 Mars sa lannen. Kestyon lo ki bann pei pe fer zot prezantasyon e ki lakour i bezwen donn son lopinyon, i eski prosesis pour dekoloniz Moris ti fer an akor avek bann lalwa enternasyonal e bann rezolisyon Nasyon Ini? E ki bann konsekans anba lalwa enternasyonal lefet ki Grann Bretanny pe kontinyen administre larsipel Chagos, enkli avek lefet ki Moris pa pe kapab enplimant son progranm pour retourn son bann sitwayen, an partikilye bann dorizin Chagos, dan zot landrwa natal? Prezidan Sinwa Xi Jinping in ofer en lo 60 bilyon dolar Ameriken dan finansman pour Lafrik. In osi cancel det serten pei Lafrik ki pli pov. Antretan, in averti kont finansman ki al ver bann proze ki in dekrir konman vanite. Pandan son speech kot louvertir sa some mazer avek bann dirizan Afriken, Prezidan Xi in promet devlopman ki dimoun lo kontinan Lafrik i kapab vwar e touse, me ki pou osi ver e dirab. Lasin in demanti ki i pe angaz li dan en diplomasi ki sa ki'n ganny dekrir konman en latrap det, e lof Prezidan Xi pour plis larzan i vin apre promet pour en lot 60 bilyon dolar kot some ki ti fer Sid Afrik 3 an pase. Letan i ti pe adres sa bann dirizan Afriken, Xi ti dir ki sa nouvo 60 bilyon dolar pou enkli 15 bilyon dolar led e bann loan san lentere e loan konsesyonnel, en laliny kredi 20 bilyon dolar, en fon spesyal 10 bilyon dolar pour devlopman Lasin Lafrik e en fon spesyal 5 bilyon dolar pour lenportasyon sorti Lafrik. I dir ki bann lakonpannyen Sinwa pou ganny ankouraze pour envestir pa mwens ki 10 bilyon dolar lo kontinan Lafrik pour sa prosen 3 an. Prezidan Xi i dir ki bann det san lentere ki ekspekte fini par lafen 2018 pou ganny efase pour bann pei pov Lafrik, osi byen ki pour bann pei ki pe devlope lo sa kontinan e osi pour bann pti leta zil. Lasin pe antreprann 50 proze lo devlopman dirab e proteksyon lanvironnman Lafrik ki pe santre lo lalit kont sanzman klima, dezertifikasyon e proteksyon bann zannimo sovaz. Prezidan Xi in promet, san donn plis detay, ki Lasin pou etabli en fon pour lape e sekirite, antretan ki i kontinyen donn lasistans militer gratwit Linyon Afriken. Zis pour note ki Prezidan Faure i parmi sa plizyer sef deta Afriken ki pe asiste sa some korperasyon Lasin-Lafrik ki pe fer pandan 2 zour Beijing. Nou retourn isi Sesel e parey nou ti'n anonse pli boner, Kaptenn Pierre Grandcourt in ganny dekrir konman en zonm devoue ki ti toultan pare pour defann sa ki i krwar ladan. I ti konmans son karyer dan sekter maritim, in en biznesmenn, in dan politik, e malgre bokou defi e parfwa bann sitiyasyon trazik, Kaptenn Grandcourt in persevere, pare pour ed lezot avek son konpetans e leksperyans. I annan menm ki'n dekrir li konman en ero, e dapre temwannyaz bann ki'n konn li, i pa fasil pour konpran akoz. Kaptenn Pierre Grandcourt ti ne Praslin, i dernyen dan sis zanfan, trwa fiy ek trwa garson. Son manman ti travay kot lakour, son papa ti en maren, e se sa ki ti fer ki i ti konmans abitye avek lanmer a en tre zenn az. Nou ti reste anler lo montanny, ti apel sa Bel Air, Praslin. Nou ti asize, toultan nou gete lo lanmer, nou pas en bon pe letan get lo lanmer, e de ki nou vwar sa lavwal pe vini dan, kase lo losean, lavwal konmans grandi, grandi. Avan bato i ariv dan brizan, mon manman i a fer dite, i a donn Pierre, Pierre ti premye ki fodre li ale, al anmenn sa dite kot mon papa, li premye pour antre dan sa bato, parski bato pa ti koste obor lasote, bato ti mouye, pirog ki ti al soz, Pierre ki ti pou la, Toultan la i ale, i a rakont mon papa ki'n arive letan mon papa, kekfwa annan de ler mon papa in ale 2 zour, 3 zour. Apre ler i a vini, i a rakonte ki kargo in anmennen, ki dimoun in vini, i a rakont nou dan lakour. En dimoun ki depi ti zenn ti kontan lanmer. Apre son lanfans lo Praslin, Kaptenn Grandcourt ti vin Mahé an 1967 pour son letid segonder kot Seychelles College. I ti fer nouvo zanmi, parmi Selwyn Gendron. Lekol, nou ti share the same house, nou ti Hillary, nou toulede. OK, savedir nou ti zwe dan bann menm team, volleyball. Mon pa dir nou zwe foutbol, mon pa ti kapab zwe foutbol byen. Me nou ti zwe ansanm dan menm lekip souvan. Prezan sa lanmitye, i pa'n reste zis konman en zanmi lekol, me osi in antre dan lemonn profesyonnel. Akoz enn nou bann biznes kan isi dan Gondwana, sete nou ti annan en bato, en barge nou apel li, ki ti fer bann zil, OK? E la mon ti bezwen son konsey ek son servis souvan. Desroches i la. Apre legzanmen A-level, Kaptenn Grandcourt ti al fer son letid aletranze. Ler i ti retournen sorti etidye, boner dan bann lannen 1980, i ti travay konman en zofisye dan divizyon servis por ek lamarin. I ti responsab far, bwe, resers ek sekour, polisyon delwil lo lanmer, parmi lezot responsabilite. I ti osi en marine cargo surveyor, me son vre pasyon ti pilotaz resers avek sekour. Harbour Master sa letan ti Kaptenn Robert Morgan. Zour ti annan bann zafer search and rescue, en bato perdi, peser perdi, whatever, premye dimoun ki pou arive pou fer son servis ti Kaptenn Grandcourt. I ti vreman enterese ladan e sak fwa i ti successful laplipar ditan, swa peser i tourn ater vivan, oubyen dimoun ki'n perdi i tourn ater vivan. Pour li e pour nou tou ki ti travay la, ti en gran lazwa. Osi dan son bann louvraz salvage, i ti konmans fer salvage bann pti bato hire craft ler i ti travay dan por ek mwan. Apre in vin en pasyon pour li. In ariv en staz ziska lo dernyen moman la, sak dimoun ki annan en bato, ki annan en problenm, ki'n koule oubyen ki'n nofraze, Kaptenn Grandcourt premye dimoun ki zot ay kot li pour vin fer zot louvraz. So ti en pasyon pour li. Pandan sa letan, Kaptenn Grandcourt ti zwenn son madanm Sylvia, zot ti marye an 1978 kot Katedral Immaculée Conception, ansanm zot ti annan trwa zanfan. Sa portre i montre Kaptenn Grandcourt avek son madanm lo enn zot bann vizit aletranze. Zot ti osi pas en bon pe letan lo bann bato Cunard Line, lakonpannyen ki propriyeter bann bato deluxe an kontan QE2. I sa bann letan osi ki Kaptenn Grandcourt ti akimil plis konesans e en metriz eksepsyonnel pour travay lo lanmer. Tou bann ki'n konn Kaptenn Grandcourt, swa konman zanmi ou dan kad travay, in dir ki ti en zonm avek en gran zwa de viv, touzour pe fer fas e zanmen ankoler. I ti cool, i ti easy, e en pasyon ki i ti annan ler i ti travay, dan nou ti travay ansanm, se ki domino. Tou le midi, ti annan bann manrmay dan por, manrmay Land Marine, i zwe domino. Kaptenn Grandcourt i desann tou le midi, i al zwe domino ek zot. Sa ti en gran pasyon pour li, e mon krwar ti en fason pour li relax antre son bann louvraz. Lo nenport ki keksoz i fer en joke, e i ti pe toultan i pe riye. Annefe, si ou demann mwan, e se en lensidan ou en keksoz pour demontre sa, mon vwar li vreman difisil akoz sel keksoz ki mon vwar dan sa bann, sa konmsi toultan sa dimoun i pe riye kan i avek ou, i pe anmenn sa lagete parmi nou. Mon frer Pierre, i ti kontan kan ti dan en group dimoun. Apre osi, i soz, i konman, an Angle zot dir soul of the party. Si annan keksoz, li menm ki pou sey organize, fer dimoun riye, plezante. Annan de ler, menm si ou santi ou down, ou ale, ou al kot Pierre, Pierre i a donn ou sa pti lift. I ti annan sa aspe. Bokou dimoun i mazin letan ki Quay Mall Marco Polo ti vin Sesel pour konmans konble rezyon lakot airport. Enn fwa ki travay konble ti'n konplete dan sa zone, Marco Polo ti bouz dan direksyon lavil pour konble labe vizavi Kordgard Mont Fleuri. Kaptenn Grandcourt ti parmi bann ki ti responsab sa travay lo kote gouvernman Sesel. Kot Kordgard Mont Fleuri, zot pa pou kapab sorti. Kaptenn Grandcourt ti konmans son parkour politik boner dan bann lannen 1990 avek Parti Seselwa. Sa letan i ti depite Harbour Master. Dirizan Parti Seselwa, ki konmela li dan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, i dir ki Kaptenn Grandcourt ti en atou pour sa parti. I ti krwar dan lademokrasi. I ti krwar dan laliberte e dan lazistis. E alor, malgre tou bann difikilte pour bann dimoun ki travay dan gouvernman, Pierre ti debout. E Pierre ti partisip dan nou bann rally politik. I ti enn, ofet, enn nou bann dimoun ki ti koz pli byen. Kaptenn Grandcourt ti osi en biznesmenn. Parmi, i ti annan en pti lotel, e sa ti fer ki i ti tenir pos chairman Lasosyasyon bann pti lotel, e i ti lager pour byennet sa bann pti letablisman touristik. Me leker Kaptenn Grandcourt ti pour lanmer, sa ti son pasyon, sirtou pour sekour maren ou bato dan detres ou ki'n savire, legzanp dan ka Praslin Hero, bato ki ti pour son dezyenm frer, Luc. Praslin Hero ti savire letan i ti pe sarze kot biro lakonpannyen Gondwana Granite. Kaptenn Grandcourt ti diriz loperasyon pour refer Praslin Hero flote, en loperasyon dan ki Kaptenn Flavien Renaud ti perdi son lavi. En trazedi ki ti frap Kaptenn Grandcourt direkteman ti lanmor son garson Gareth, ki ti mor swivan en aksidan loto Sid Afrik kot i ti pe fer son letid pour vin pilot. Malgre bann trazedi, Kaptenn Grandcourt ti kontinyen partaz son lekspertiz, par egzanp, lo board PSAB e osi lo board Marine Accident Investigation Board. I ti osi reste konekte avek lakominote. I ti lager tre for pour ki lans lot kote semen vizavi avek son lakaz ti ganny prezerve, en landrwa kot i ti pas son bann aktivite lwazir pour zwe domino avek son bann zanmi e osi pour en parti moutya. Kaptenn Grandcourt ti lo bato Lotorite Por, MEL, kot i ti'n al donn son lasistans pour retir bato Diamond Ace lo brizan dan Park Marin Sainte Anne. Parmi lekipaz lo bato MEL ti Darrell Havelock. Mon kapab eksplik koman i ti tonm dan delo, akoz mon ganny tire ek laroul, mon ganny anvoye andan dan bato. Apre ler nou sorti, pa war li lo bato. Ke ler in naze, in tyonbo sa lakord, ler nou pe dir li la, lakord in sap li, mon'n sot dan delo, mon'n anmas li. Anmas li, manman ti fer mannev anvoy life ring, nou redi, koste obor bato, nou sey fer mannev met li anler, avek en ta difikilte pour kapab met li abor. Lo bato, apre en pe letan apre, Coast Guard ti vini, ti desann avek li, Mahé. Bann zanmi avek ki Kaptenn Grandcourt ti pas son letan lwazir, in fer en kart ki zot in sinyen pour eksprim zot senpati avek lafanmir Grandcourt. Nou tou la, nou senpatiz ek son fanmir, ki kaptenn in kit nou sitan vit koumsa. Mon senpatiz ansanm avek son fanmir, ansanm avek son bann zanfan. Nou mank enn sa dimoun ki ti la toulezour pour nou. Nou bezwen pran kouraz, nou pa kapab ki trenn lo keksoz pour blanm personn. Mon dir se lavolonte de Dieu in arive, alor nou bezwen kontinyen aksepte li. Mon bezwen aksepte. Nou napa nanryen pour dir plis. In tous nou en kantite. Pour mwan, in tous mwan mon sagren. Me selman. Nou'n perdi en asset enorm koman en pei, parski Pierre ti en ero dan son prop fason. Mon vreman, vreman tris. I en gro sagren pour nou. Me mon krwar nou pep Seselwa osi, nou'n perdi en gran patriyot. Mon krwar nou tou nou pou mank li en kantite. Kaptenn Grandcourt i kit deryer son madanm Sylvia, son fiy Vanessa, son garson Greg, en pti zanfan e en lot ki pou ne byento. Nou bilten i termin la, me avan terminen, nou le fer zot rapel ki Jefferson Kilendo pou avek nou dan ankor en pti moman avek bann nouvel spor. Ziska laprosenn fwa.